Welcome to today's Fresh Manna, Vanity Fair, Ecclesiastes 1:2. The teacher say everything dey useless. Yes, everything really dey useless. If you don ever go fairground before, you go know say e dey hard to comot after you don enjoy all the rides and attraction wey full of light and noise. You go chop sweet things full of sugar, taste colorful snacks, and enjoy the lively environment wey dey bubble everywhere. But as sweet as the fair dey, e dey cost well well. When the excitement don finish, regret go come follow. Regret say you waste money, say your body and mind don tire from all the waka waka. Our text talk say vanity of vanities, all na vanity. This talk no be poem o, wey just sweet for ear, na strong word. E mean complete emptiness, the kind of life wey dey useless when person dey chase things wey fit sweet for small time but no get lasting value. True and solid good no dey for anything wey dey fade, change or spoil. Just like the fairground, the things wey this world dey offer dey last only for a short time, sometimes for one season or until the next excitement and until e finish. Life na like fairground. We dey here only for small time, not because we choose am, but because God allow us. Bible use the word vanity to describe foolish pride, emptiness, or when person live life without God. Dem born every human being with sin, and when Adam fall, even creation itself come suffer emptiness, as we see for Romans 8:20 to 22. Since that time, mankind dey go through wahala, work, pain, small small happiness, and finally death. But Bible clear say without Christ, nothing under the sun fit give person real fulfillment. Vanity Fair represent empty lifestyle wey many people for our time dey live. Dem dey chase pleasure wey no fit bring eternal gain. Proverbs 31:13 remind us say life dey short. Make we no waste am for unprofitable things. Solomon wey try every kind of enjoyment for this world still talk say the matter be like chasing wind for Ecclesiastes 1:14. No matter how fast person run, e no fit catch wind o. Just look around you. Evil don become normal. Things wey dem dey hide dey do before don become things wey people dey do openly, dey celebrate. I pass one restaurant recently wey dem call Dead Seven Sins. I check their menu board for outside. I come see the food wey dem list for there. Dem name them according to the sins dem. Sin of pride, wrath, gluttony, greed, lust, envy, and sloth. This no be virtue for any society. But people go come dey, come happily order food with these names, sit down, come eat am. Na sign say this generation don become comfortable with darkness, even if dem no know. People no just dey tolerate vanity again o. Dem don dey embrace am, dey promote am, and dem even dey tie their identity to am. We even dey see products and luxury items with names like guilty pleasure, poison, and toxic waste. Names wey sound small but affect how person reason, our house, and wetin na the spirits wey dey around us. We no dey even dey know when these things dey shape our lives. Romans 12:2 warn us make we no follow the pattern of this world, but make we allow God word renew our mind. Ephesians 5:16 still remind us say the days wey we dey so, wey we dey live in now, dem dey bad, dem dey full of evil. So make we waka wisely and make we make use of the time. Everything wey dey this world dey show us say time short, joy e dey empty. E dey empty and e dey worthless. The fairground fit give you small fun, but later e go leave you, your pocket dry and your belle to pain you. Na so Vanity Fair life be too. People go enjoy small small, but soul go dry, spirit go dey distracted, and purpose go dey fade. Na only Christ fit give us real meaning, fulfillment, and eternal promise. Life wey dey rooted inside am no dey waste. Fairground na vanity, but life wey dey anchored for Christ dey full of richness, purpose, and eternal value. You dey Vanity Fair, or you dey comot for Vanity Fair, or you dey enter am? Reflection question: for which area I don allow the world attraction distract me from God plan for my life? Which of my daily pursuits dey give me small excitement but dey leave me with emptiness of spirit? How I fit choose substance over vanity for my daily decisions? Make you come pray. Dear Lord, help me make I dey aware of wetin dey happen for my life and around me. Deliver me from vanity and emptiness. Teach me to live life with purpose, value, and eternal focus. For Jesus' name, now I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. And follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.